No nii, tere tulemast siis jälle SkyWorld Community dubleerimise veebinarile. Täna räägime siis lahti jälle kõik need toredad sammud, mida me saame siis teha selleks, et alustada oma äriga siin selles firmas. Ehk siis hakata informatsiooni jagama selleks, et saada siis tasustatud. Et SkyWorld Community on selline väga mõnus ja suurepärane firma, kes siis informatsiooni jagamise eest annab siis boonuseid ja meie saame siis olla SkyWorld Community aktiivsed partnerid. SkyWorld Community ise tegeleb siis teise tasandi transporti nii-öelda toetamisega, ehk siis selle kava elu viimisega ja kasutatakse selleks siis rahvarahastust ja inimesed saavad vastu oma osaluspanuse eest siis aktsiaid. Ja loomulikult on siis siin võimalus, nii nagu ma ütlesin, olla ka aktiivne partner ja jagada siis seda informatsiooni kõigile, kes vähe kuulda soovivad ja aru saavad. Mina olen Heli Tennosar, olen ise ka SkyWorld Community aktiivne partner. Aastast juba 2016 olen selle firmaga seotud ja ma võin öelda väga suured tänusõnad sellele firmale, sest tõepoolest ta on väga jätkusuutlik ja kõikidest oma lubadustest alati 100%-liselt kinni pidanud. Nii et täiesti usaldusväärne firma ja väga-väga soovitan teil olla ka selles firmas siis osanik ja veel parem, kui te olete ka selle firma partner. Et mina räägingi täna lahti partnerluse poole. Korra kuus räägitakse meile lahti ka tehnoloogia pool, mida siis SkyWorld Community pakub, et mis see teise tasandi transport on. Ja miks see üldse vajalik on, et sellest räägib Mihkel Liivakand 2x6 ja järgmine selline õhtune veebinar, kus räägitakse ka viimased uudised lahti, mis on väga-väga põnevad praegu. Tõepoolest, sest et ehitus käib ju kahes tehnopargis ja väga paljude maade uudistes tuuakse siis SkyWorld Community tehnoloogia nii-öelda uudiste veergudes ära, et kirjutatakse lahti, et mis see siis on. Ja uudised saab siis kuulata 21. septembri õhtul kell 7. Et meie veebinarid siis ongi tavaliselt tööpäevade õhtutel, alates kella 7, et kõik jõuaksid kenasti kuulama vaatama. Aga mina jah, täna räägin siis seda partnerluse poolt, et kui te juba olete ennast kurssi viinud, kuivõrd tore, täiesti puhas transport see SkyWorld Community transport on, siis kuidas te saate neid lihtsaid samme kasutades, mida ma teile täna räägin, hakata siis informatsiooni jagama ja millele tuleks nagu võibolla kõige rohkem siis tähelepanu pöörata, kui te üldse informatsiooni jagama hakkate. Et kõige esimene selline asi, mida me võiksime endale nagu eesmärgiks seada, ongi siis eesmärkide määratlemine või siis selline kondikava tegemine. Et mina pakun siin välja teile 7 sammu, aga neid samme võib olla siis oluliselt rohkem, ei pea olema ainult 7. Neid võib olla ka tõepoolest kas või 10. Et mitte ainult 7. Ja kõik nad ma räägin teile lahti ka, nii et hakkame siis samm-sammult vaatama. Et siin selles 7 sammu sees on sellised strateegilised sammud, aga kõige esimene asi on hoopis tükkis enda välimus. Ja kui te hakkate siis inimestele infot jagama, eriti kui te lähete kohtumistele, siis hoolitsege selle eest, et teil oleks kõik laitmatu. Sest iga inimene, kes infot jagab, on just kui selle firma visiitkaart. Nii et soovitan siis olla korrektselt riides,
meestel jah , soovitus kanda pintsakut , lipsu ei pea olema kindlasti , aga triiksärk soovitavalt siis heledates toonides , siis pintsaku all . ja naistel natukene võib-olla lihtsam , valikut rohkem , kas kostüüm , kena kleit või siis mõni viisakas kampsun , täitsa lubatud . ka meestel on iseenesest kampsun lubatud , aga soliidsem on kindlasti pintsakuga . veel , millele tähelepanu välimuse juures pöörata , et kehahügieen oleks siis ka ilusasti puhas inimesel , et juuksed pestud , maniküür tehtud ja ka hingeõhku võite siis värskendada , enne kui kohtumisele lähete . ja parfüümide osas soovitan alati olla pigem tagasihoidlik , võib-olla kasutada eeterlikke õlisid , mina ise apelsiniõli väga tihti kasutan . see on siiamaani kõikidele inimestele meeldinud , sest parfüümidega võib juhtuda nii , et see , mis teile meeldib , ei pruugi meeldida teie uuele potentsiaalsele partnerile ja väga kahju , kui just parfüümi pärast jääb siis teil nii-öelda tehing pooleli . nii et proovige siis jah , pigem vähem sellist märksõna kasutada . nii , kui meil on välimus on täiesti tipp-topp , siis vaatame üle , mida me saame siis nagu iseenda jaoks enne läbi vaadata , enne kui me infot jagama üldse lähme . et algab kõik siis pihta eesmärkidest . eesmärgid tuleks paika panna ja kõige esimene samm üleüldse , mis võiks olla , on otsus . et te üldse otsustate ära , et te hakkate seda informatsiooni jagama . sest minu jaoks ka oli see väga-väga tähtis samm , just see ära otsustamine , sest ma sain aru kohe , et see firma on väga-väga innovaatiline ja sellel firmal on tulevikku , sest tõepoolest maa peale enam teid ehitada väga ei mahu . maa all on ka juba suuresti kaetud , eriti suurtes linnades . nii et ainukene võimalus on minna siis õhku ehk siis teisele tasandile , ehitada siis õhu nii-öelda raudteesid . ja meil siin tõepoolest on siis mitu varianti pakkumisel , et on nii kiirrongi variant kui on ka siis linnatranspordi variant ja on ka kaubatransport . et kindlasti viige ennast kurssi ka selle informatsiooniga , mida Skyworld Community pakub . aga eesmärkide paika panemiseks , kui te olete juba sellesse sisse nagu süvenenud , et mina olin ise kindel , et ma kindlasti osa sellest võtan , ja siis ma süvenesin ka sellesse partnerluse poolde , võtsin vastu otsuse , et ma hakkan sellega tegelema , siis ei olnud veel sellist kindlat kava , mille järgi seda teha . täna olen väga tark , juba võin teilegi õpetada , et millised sammud ja kuidas , millises järjekorras , et mitte liiga palju aega kulutada . et vot selline smart süsteem , mis on küll inglisekeelsest sõnast tark , tuleb , on siis hästi kompaktne ja selle järgi on hästi hea meeles pidada , kus oma fookust hoida . ehk siis esimene täht sellest smart süsteemi tulpadest on S . Inglise keeles on siin küll teine sõna , aga mina ütleks , et S tähendab eesti keeles selge . see tähendab seda , et ma teen endale selgeks , millal ma alustan , mismoodi ma alustan , kus ma kõike seda kavatsen teha , kas ma teen seda veebinaridena , kas ma teen seda otse kohtumistena , kas ma teen seda meeskonnaga koos , kas ma teen seda üksinda , et see on selline oluline punkt , et esialgu kindlasti soovitan kaasata oma nii-öelda mentorit enda tegemistesse , et saada selline kindlustunne . ja väga tähtis ongi see just , et kellega koos te seda teete , et kellega koos te seda informatsiooni jagate ja miks te seda informatsiooni jagate ja mis saab siis ka pärast , kui te olete juba seda informatsiooni jaganud , et millised plaanid on teil nagu pikemas perspektiivis . nii et vot see S on selline selgusmajja ja kui see on valmis , täiesti ära läbi
otsustatud , räägitud , ka kirja pandud , siis võtaks käsile järgmise tähe , mis on M . ehk siis hakkaks vaatama , kuidas me saame mõõta oma eesmärke . ehk siis M tähendabki mõõdetavus . et meie eesmärgid peaksid olema siis mõõdetavad . et meil on siin olemas Skyworld Communities partnerluse all ka partnerlusprogramm ehk siis karjääriredel on seal ka ja meie saamegi teha siis mõõdetavaks selle liikudes mööda seda karjääriredelit . et meie esimene samm oleks siis selline staatus nagu liidri staatus ja liikudes mööda seda karjääriredelit saame siis kõndida kuni Sky eksperdini välja . et mina ise olen praegu top ekspert , mis mul on üks pikk suur samm veel vaja astuda , tükk tõsist tööd veel teha , et saada siis Sky eksperdiks . nüüd see mõõdetavus võiks olla siis ajalisse plaani pandud , et me saaksime enda nagu kava teha , et millal ja kus me olla võiksime . nüüd järgmine täht ehk A on aktuaalne . et see tähendab seda , et meie jaoks peaksid need eesmärgid olema aktuaalsed ja kooskõlas siis meie soovide ja meie missiooniga . et kui me teeme seda nii-öelda , et ah , küll ma jõuan või ah , küll ma teen , siis kindlasti läheb see asi nii-öelda lohisema ja ei tule sealt sellist võib-olla kiiret head tulemust ja kindlasti võib siis ka motivatsioon kaduma minna . et hoidke nendel eesmärgidel silma alati peal ja hoidke ennast sellisel kursil , et teil oleks iganädalaselt kogu aeg midagi teha . nüüd R on siis ka reaalselt saavutatav . ehk siis kõik need meie eesmärgid , mida me endale püstitame , peaksid olema mõistlikud eesmärgid . see tähendab seda , et me paneme endale ajalise , ütleme , tärmini , mitte niimoodi , et ma juba järgmine nädal olen Sky ekspert , vaid et ma järgmise nädala jooksul võiksin olla näiteks liidri staatused , mis on saavutatav ja ka reaalselt saavutatav , et liidri staatus tähendab siis seda , et teil on olemas kolm partnerit , kes on teinud investeeringu $200 ulatuses ja teie ise olete ka teinud investeeringu $200 ulatuses . et see on selline reaalselt saavutatav eesmärk , leida kolm inimest ja panustada siis ise ka $200 . Sky ekspert vajab oluliselt rohkem investeeringuid ja seda ei ole ma veel kuulnud , et keegi nädalaga oleks ära teinud , aga ma ei saa ka kunagi öelda , et see võiks olla ilmvõimatu . lihtsalt siiamaani pole keegi seda ära teinud . ja see tundub natukene võib-olla liiga suur eesmärk nii lühikese aja peale . nii , ja kuna ma siin mainisin aega , siis kõige viimane täht siin ongi aeg . ehk siis see tähendab seda , et meil võib olla täpsustatud ajakava . meie plaanid võiksid olla hästi konkreetsed . kõik eesmärgid võiksid olla mõõdetavad , et meil oleks siis selline ülevaade , kuidas me liikuda tahame . ja kindlasti , et need oleksid ka saavutatavad , on siis see märksõna , sest et siis säilib see meie meeskonna motiveeritus ja alati on ju tore teha tööd eesmärgi kallal , mida on võimalik saavutada . et kui me paneme endale liiga suured eesmärgid , siis kaob nagu selline huvi võib-olla ära . ja kui meil on ka siis ajaline graafik paigas , siis on meil kõigil selge , et mis ajaks mingisugune asi tehtud peab olema . et on see siis kas telefonikõne või esitlus või siis ka karjääriredelil liikumise staatus . nüüd vaatame seda ajaplaneerimist sutsukene lähemalt ka , et siin on olemas meil siis , kohe ma panen ülesse ka selle , selline ajakava ,
mida me saame siis kasutada nii-öelda enda eesmärkide reaalselt lahti kirjutamiseks. Et meil võiksid olla siis igapäevased tegevused kirja pandud, meil võiks olla plaan nädalaks, plaan kuuks, pooleks aastaks, aastaks, viieks aastaks ja miks ka mitte siis veel 10 aastaks või veelgi kaugemale, et seal võiksid olla siis need sellised suured, suured unistused ja lõppeesmärgid. Aga esialgu ja kindlasti paika panna plaan vähemalt aastaks. Et see on selline miinimum plaan. Ja kasutada saab väga efektiivselt Skyvolt Community poolt välja antud mappe, mis ongi mõeldud dubleerimise mappina. Siin see on siis pika- ja lühiajalised eesmärgid, selline mõnus kolm jaotust ja siin on kolmeks kuuks ja aastaks, eks ju, esimene kuu, kolm kuud ja aasta. Et selline algne variant, mida võib alati pikemaks venitada ja täiendada. Ja seal mapis on veel väga palju head informatsiooni, nii et kui kellelgi on huvi nende mappide vastu, siis võtke minuga julgesti ühendust. Neid mappe on veel ka Eve ja Raivo Stenmanil ja Mihkel Liivakandil. Nii et kõikide meie käest võite siis neid küsida. Ja eesmärgid siis võiksid olla tõepoolest pandud siis reaalsuse piirides ja siia kirjutada siis lahti lühidalt enda jaoks, mida te siis ise enda tootate. Loomulikult saab kasutada igapäevaselt tegemist jaoks, igapäevaste asjade kirjapanemise jaoks kalendermärkmiku, aga jälle minule meeldib väga selline plaan, et see on selline isiklik nädalaplaan, et ma kasutan seda isegi oma poja treeningute kirjapanemiseks ja siin on väga mõnusalt siis kõik nädalapäevad esindatud kellaajaliselt, hommikust õhtuni, päris pikalt. Need pikad tööpäevad on isegi võimalik teha selle plaani järgi. Ja siin kõik all on tegevuste nimekiri. Ehk siis näiteks number 1 on helistamine, number 2 on esitlus, number 3 on webinarile kutsumine. Et kõik need tegevused saate ise siia alla kirja panna ja ülesse siis panete kella aja ja kuupäeva peal või kella aja ja nädalapäeva peale inimese nime, kellega teil siis selline, ütleme, et number 1, kui see on helistamine ja tutvustamine, et siis näiteks kirjutate esmaspäeva peale kell 11 Mari ja Mari siis tutvustab Marile siis saate tutvustada esmaspäeval kell 11 seda informatsiooni ja teil on seal taha kirjutatud number 1. Nii, järgmine asi, millele siis tähelepanu tuleks hakata pöörama, on siis kontaktide kirja panemine. Ehk siis meie isiklik võrgustik on siis meie eduvõti. Ja meil oleks tarvis luua endale siis selline inimeste nimekiri, ehk siis kontaktide nimekiri, sest see on meie suurim kapital. Ja kontakte hakkaks iga inimene võib-olla sellise reegli järgi kirja panema, et see on nagu kõige lihtsam, et meil on esimese, teise ja kolmand ringi kontaktid. Et esimene ring on kõik need, kes kohe meelde tulevad, nii nagu mõtlete, nimi tuleb kohe pähe, panete kirja. Teine ring on siis need, kelle kirja panemiseks te võtate appi oma mobiiltelefonid ja võib-olla ka e-mailide listi, võib-olla ka mõne sotsiaalmeedia, panete need inimesed kirja, kes sealt tulevad. Ja kolmas ring on siis täiesti uued inimesed, need, keda te kohtate võib-olla siin kontserdil või jõusaalis või sõprade kaudu, siis alati küsige inimeste käest kontakti järgi kartke seda küsida, sest te ei tea kunagi, millal teist võivad saada väga tugevad koostööpartnerid.
nii et alati tasub kontakti küsida. Ja seda nimekirja siis kutsutakse 100 nimekirjaks, mis tähendab seda, et siin selles nimekirjas võiks olla vähemalt 100 nime. Kui nüüd tuleb nimesid rohkem, siis julgelt võib sinna ka kirjutada 300-400 nime. Et ma olen ise näinud ühte väga kapsaks kirjutatud 500 listi lausa. Nii et väga suur list oli see tõesti ja see oligi aastatega pidevalt täiendatud ja nägi selline väga mõnusalt kasutatud välja. Nii et teie ka siis ärge karke. Ja kui ka siis nüüd ei ole neid päris 100 teine kord neid nimesid, et siis ärge nii-öelda muretsege, küll neid nimesid tuleb aja jooksul sinna kindlasti juurde. Et hakake lihtsalt nimekirja koostama ja küll ta siis jooksvalt täieneb. Et see nimekirja alusel saate te siis hakata oma tööd tegema nii-öelda. Ehk siis seda nimekirja saame me hakata siis kasutama selleks, et kutsuda inimesi esitlust kuulama või kutsuda inimesi endaga kohtuma. Et see on selline esimene samm, ongi kutsumine. Teine samm on juba, et jälgite, et inimesed osaleksid webinaril. Neid webinare meil on eesti keeles 2x6 tehnoloogia tutvustus. Ja dubleerimise webinarid on ka samamoodi 2x6, nii et saab seda partnerluse poolt ka veel rääkida natukene lahti. Ja webinaril võiksite siis kindlasti ise ka osaleda, et siis te näete, kas teie kutsutud inimene on ka kohal. Ja saate pärast webinari siis temaga suhelda ja temaga uurida ka, et kuidas siis tal läheb. Et see ongi järeltöö ehk järgmine samm. Et kindlasti ärge laske oma inimesel lihtsalt webinaril osaleda ja järge jätke teda tähelepanuta, vaid helistage talle ja küsige, kuidas talle meeldis, kas tal oli aega kuulata ja kindlasti enne webinari öelge, et te võtate temaga pärast webinari ühendust, sest vahest on inimesed ka sellised, et panevad küll käima webinari, aga üldse ei süvene ja kui te nüüd ilusasti talle nagu märku annate ette, et te pärast talle helistate ja tema käest asju küsite võib-olla, siis ta nagu ikkagi süveneb ka sellesse, mida räägitakse. Ja neljas samm on siis nende inimeste kaasamine süsteemi, ehk siis te kutsute nad ka osalema Skyvolt Communities, kas siis investorina või siis partnerina, et sellest siis sõltub nüüd, kuidas inimesed soovid on. Ja kindlasti, et te pakute siis omapoolset toetust kogu selle vältel, kui te teda kaasate ja pärast ka, kui ta näiteks partnerina tööle hakkab, et teie poolne tugi on olemas, et tema saab seda jätkata samamoodi nagu teie alustasite ja tegutsema hakkasite. Et inimene tunneks, et ta on toetatud. Nüüd vaatame siis kohtumistele kutsumisi lähemalt korraks, et üks lihtsamaid mooduseid on siis praegu läbi telefoni kutsuda. Kunagi oli see väga võib-olla selline natukene võõras meie jaoks, aga siin selle pandeemia ajal on meil helistamine läinud ka muugi ja aktuaalseks. See on suhteliselt ainuke viis ollagi siis läbi kas interneti või läbi telefoni ühenduses. Nii et teie saate siis ka läbi telefoni kõne kutsuda inimesi siis webinarile või endaga kohtuma. Et tehke endale selgeks, kumba varianti siis teete. Pange kirja oma kõne eesmärk, et kui teil on esitlused vaatama kutsumine, siis teil on ka sellele vastav kõne. Looge endale selline kondikava ehk stsenaarium, mida te enam vähem räägite, et mina soovitan panna kirja märksõnadega, aga ma tean, et paljud inimesed on ka kirjutanud selle teksti lausa välja, siis ma soovitan märkida ära märksõnad, sest kui te hakkate rääkima, siis te viskate pilgu lehe peale ja te näete neid ütleme värvilise pliiatsiga alla tõmmatud või siis markeriga märgistatud sõnu ja teil on kohe meeles, et millest te rääkida nagu soovite.
ja selles see mõte ongi , et see tuletab teile meelde , et millest te soovite siis nagu rääkida ka . et aitab teid siis vestluses hoida . ja kogu see , mis te kirja panete esialgu paberi peale , ei peagi olema ideaalne , sellepärast et vestlus võib ju olla tõepoolest natukene ka konarlik alguses ja see näitabki võib-olla tõepoolest selle vestluse ehtsust . ja kindlasti hoidke siis ennast selle eest , et te päris maha ei loeks sealt paberi pealt , sest et teine pool kindlasti saab sellest aru . päris enne helistamist on mul ka üks soovitus teile , et enne kui te helistama hakkate kellelegi , siis katsuge sellist head meeleolu tekitada ja pange siis mängima endale mõni teile meeldiv muusikapala , et teil tekiks selline hea tunne või siis kuulake mõned naljad . siin on öeldud päris palju , et ka anekdoodid teevad tuju heaks , et kuulake mõni hea nali , enne kui te helistama hakkate . sellepärast , et kui te helistate paha tuju pealt , siis see kostab tõepoolest teisele osapoolele välja ja inimesed ei pruugi teie sellise pakutuga kaasa tulla , kui te olete tusased . kindlasti pange endale paberi peale kirja ka need asjad , mida siis teie potentsiaalne klient või partner kasu saab . ja et miks talle peaks või võiks meeldida Skyvelt community poolt pakutud produkt . teemalõigud siis märgista siis markeriga . et veel kord siin üks selline meeldetuletus . nüüd , kui te helistate , siis proovige ja püüdke rääkida aeglaselt ja selgelt . Te võite kõne ajal naeratada , sest see naeratus kostab teisele poole välja . kui te räägite rahulikult , siis saate oma mõtteid koguda sellel ajal , kui te rahulikult räägite . ja oma sellist närvi ka võib-olla maha rahustada . sest see on täiesti normaalne , kui te närveerite , mina närveerin ka alati , kui ma teen mõnda esitlust või midagi täiesti uut . isegi siis , kui ma teen mitu korda ühte sama asja , ikka ma närveerin , sest et kuna ma ei loe kusagilt maha , siis on alati oht , et ma ei tea , kuidas mul kõik asjad meeles on ja kuidas mul jutt jookseb nii-öelda . ja proovi jah , siis olla selline professionaal , kes maha ei loe . aga sa võid ka muidugi harjutada ennast professionaaliks maha lugemise alal , et ma olen näinud neid , kes loevad maha ja loevad väga hästi . aga siiski soovitan ma sul rääkida rohkem oma sõnadega , et see kinnistab ka siis sulle mõttesse neid asju ja siis sa ei kõla ka robotlikult , kui sa oma sõnadega räägid . valmis tuleb olla alati ka selleks , et öeldakse sulle tänan , ei soovi . et võib-olla isegi teinekord võidakse sulle öelda natukene veel jämedamalt . et ära siis heitu sellest ja püüa siis ise jääda viisakaks , sest et telefonikõned tahavad harjutamist saada ja ei tasu siis solvuda inimeste peale , sest et võib-olla sel hetkel , kui ta vastas teile nagu natukene järsult , et ei soovi , oli tal mingi teine asi käsil ja te segasite teda . et mina alati armastan niimoodi mõelda , et ei olnud õige hetk ja püüan siis kindlasti järgmine kord uuesti helistada või vähemalt küsida inimese käest , et kas on mõni sobivam hetk , millal ma võin tagasi helistada . et väga tihti ma saangi , et helistage homme näiteks kell 3 või helistage nädalavahetusel või et inimesed ütlevad mingi aja ja siis ma kindlasti helistan uuesti . lõpetage siis kõne viisakalt , sest et me ei tea ju elus kunagi , kuna me võime uuesti selle inimesega kohtuda ja siis olete teie nii-öelda liidripositsioonil , sest teie olete jäänud toredaks ja viisakaks
ja sellel inimesel, kes võib olla käitus mitte kõige paremini teiega, on kindlasti siis natukene piinlik, et ta niisugune oli sellel hetkel ja väga võimalik, et järgmine kord ta võtab teid avali süli vastu. Nii et tänage inimest, et ta pühendas teile kas või natukenegi aega ja soovige kindlasti toredat päeva. Et ärge olge siis sama jäme vastu, et pigem olge viisakas ja intelligentne. Nüüd telefonikõnesid ma soovitan teil harjutada. Selleks on väga hea, kui te saate võtta mõne pereliikme endale punti ja saate temaga koos harjutada, sest et siis jääb teil natukene sellist ootamatust ka õhku, et ei tea, kuidas teie pereliige võib teile sellist nalja teha ja teine kord mängida teiega väga põnevaid stsenaariume läbi. Nii et selline põnevusmoment tuleb ka sinna juurde. Kui aga teil ei ole mõnda pereliiget või lähedast sõpra võtta, kellega siis harjutada, siis väga hea on tänapäeval kasutada salvestustehnikat, et meil telefonid salvestavad, arvutid salvestavad ja pange siis endale telefon salvestama. Videosalvestus on veel kõige parem, mitte ainult audiofailina. Ja siis te näete ise ennast kõrvalt, näete oma liigutusi, näete oma kõne nii-öelda kunsti kuulete ja saate aru ka, kas teil on parasiit sõnasid. Et seda võib tõepoolest inimestel olla. Alles hilja aegu vaatasin ise ühte veebinari, kust mul jäi külge endalegi korraks selline sõna nagu tegelikult. Et hästi palju see inimene kordas seda sama sõna. Nii et tema sõna oli siis selline korduv sõna, ehk parasiit sõna oli tegelikult. Ja sõnu võib olla päris mitmeid ja vahest on ka niimoodi, et kui inimesed mõttepause teevad, siis nad hakkavad aatama, eetama ja äätama. Nii et teie ka saate siis vaadata, kas te teete seda ääd ja eed, ilma et te ise võib-olla tähelegi panete, ka kui te vaatate oma videot tagant järele. Et selline hea soovitus teile siis harjutada ja saate siis lihvida oma kõne nii-öelda täiuslikuks, sest salvestada võib ju tuhandeid kordi. Et see on ainult teie harjutamise töö. Kui te nüüd vestluses olete oma potentsiaalse kliendiga ja partneriga, siis kuulake teda ka tähelepanelikult, et püüdke siis mitte oma teksti ainult vuristada, vaid jätke selliseid pause vahele, vaadake, kas teie potentsiaalne klient tahab ka sõna sekka öelda ja sellel ajal teil endal tekib aega nagu järgmist küsimust formuleerida või siis aega ka mõelda selle jutu üle, mida ta räägib, et vastata, kui tal näiteks mõni küsimus on. Ja kui te alati midagi jagate, siis proovige seda teha hästi energilise tooniga, et kui teie hääles on entusiasmi, ja optimismi, siis see on palju rohkem huvi äratav kui see, kui te räägite ühtlase monotoonse häälega ja teie hääles puudub selline entusiasm. Nii et kui me kõik selle kõne tegemise ja jutu võtan kokku, siis see võiks olla teie jaoks selline, et te valite välja oma kontaktide lehelt teie jaoks õige inimese. See tähendab seda, et te valite sellise inimese, kes teie jaoks on tore inimene, et te teate, et ta on viisakas, kuulab teid alati ära ja on selline sõralik ja hea soovlik. Kui te talle helistate, siis kindlasti küsige kõigepealt, kas tal on aega rääkida, sest võib juhtuda, et tal pole. Aga kui te nüüd saate positiivse vastuse, et tal on, siis tutvustage ennast, isegi kui te olete tuttavad, ikka võite öelda, et kes te olete ja siis väike selline kirjeldus, et millega sa hetkel tegeled ja miks sa siis helistad. Ja kui te satute, siis ilusasti saate vestluse peale, et siis esitades küsimusi ja teda ka kuulates,
proovi siis jõuda soovitud eesmärgini, et mis see siis sinu jaoks on, et kas see on siis tõepoolest juba kaasamine süsteemi või siis esialgu kutsumine teda veebinari kuulama või siis sinuga kohtuma, et sa saaksid talle näidata, mida sa talle pakud. Kogu selle pakkumise käigus või jutuajamise käigus kindlasti püüdke olla sellise hoiakuga, et inimene võib alati ka keelduda, et te ei ole selline tüüpiline müügimees, kes surub midagi peale, vaid te lihtsalt räägite ühest väga fantastilisest teise tasandi transportist, mis teile endale ka nii väga meeldis ja teid kõnetas ja te arvate, et võib-olla kõnetab see teda ka. Et sellele inimesele võib-olla siis ka meeldib see sama asi, et tahate seda informatsiooni talle piisavalt jagada, et siis ta saab aru, kas ta on teiega sama meelt või mitte. Ja vastavalt siis, kuidas teil see jutt on läinud, püüdke siis saada järgmine kokkusaamine või siis kui tema ütleb ka nii, et ta ei ole ise huvitatud, siis küsige alati, kas tal on keegi, kes võib olla huvitatud. Sest et ta võib teile välja pakkuda mõne sõbra, kes on väga ja vägagi huvitatud. Nii et küsige siis kas kontakt või leppige kokku järgmine kokkusaamine. Nüüd puudutades neid closingu tehnikaid, ehk siis tehingu lõpetamise tehnikaid, neid on väga palju erinevaid, ma neid täna lahti rääkima siin ei hakka otseselt, aga ma annan teile võib-olla paar sellist näpunäidet, kuidas te saate kliendi huvi kontrollida ja kuidas te saate kas siis juhtida, ütleme, investeeringu tegemise juures enda soovitud tulemuseni või siis ka partnerluse juures, mida siis tähele panna. Et alati pakkuge inimesele võimalust ka saada boonuseid sellest firmast ehk infot jagada, sest et te ei tea ju kunagi, kas see inimene on huvitatud nii-öelda äritegemisest või mitte. Et täna on väga-väga paljud inimesed huvitatud lisa sissetulekutest, nii et alati võite pakkuda julgelt. Kui te olete informatsiooni nüüd ära jaganud, siis esimene küsimus alati, et ükskõik, mida te siis mõtlete, et kas ta tuleb see inimene partneriks või tuleb siis investoriks, küsige alati, et kuidas teile meie projekt meeldib. Ja et mis teile siin selles projektis kõige enam meeldis. Et juhtige just tähelepanu asjadele, et mis oli tore ja mis meeldis. Ja et ärge siis pigem seda negatiivset poolt kunagi esile tõstke, vaid pigem siis ja pöörake tähelepanu positiivsele. Selleks, et teada saada, kuidas kliendi huvi on, võite teda nii-öelda natuke provotseerida ja küsida, et kui ma ütlen 10 punkti skaalal, et minu huvi on siin selles firmas 10 palli, et kus siis teie võiksite asuda, et milline on teie huvi. Et kui ta ütleb teile oma selle numbri välja, kus ta asub, siis teie jaoks on see nagu väga hea indikaator, et te saate siis teada, et kas ta üldse ei huvita, et jagate infot juurde või ta on juba nii huvitatud, et piisab vähesest, et oletegi juba nii-öelda partnerid. Kui nüüd me räägime partnerlusest, mis täna siis ongi partnerluse nagu informatsioon, siis partnerlusega kaasnevad boonused alati. Et kui me jagame informatsiooni, siis Skyvelt Community on väga helde firma. Ta tõepoolest maksab oma informatsiooni jagajatele väga head boonust, mis on 15% esimese liini investeeringute pealt. See tähendab seda, et kui teie olete soovitanud kellelegi ja see inimene teeb investeeringu, siis 15% sellest investeeringusummast on siis teie töötasu. Ja seda makstakse alati välja iga kuu alguses. Siia maani on see toiminud täiesti laitmatult. Pole ühtegi olnud nii-öelda mitte ühtegi viivitust ja kõik protsendid on kõikidel inimestel kõik ilusasti kätte saadud.
Nüüd partnerluse juures, kui asi puudutab raha, siis see on ju nagu töötasu, eks ju, siis küsige kindlasti oma potentsiaalse partneri käest, kui suur summa see on, mida ta kuus soovib lisana teenida ja kui palju aega ta on nõus selleks panustama, et seda summat saada. Püüdke need summad hoida, te võite panna näiteks esimesel koostöökuul, kolmandal koostöökuul, kuuendal koostöökuul, et kuni aasta jooksul võite panna need summad kasvavas järjekorras paika ja hoida ikkagi nad mõistlikkuse piirides siis, jah. Et kui inimene ütleb, et ta tahab teenida 100 000, siis kindlasti öelge, et jah, see on võimalik võib-olla aasta pärast. Et sõltub nüüd sellest, kuivõrd hästi meil see struktuur informatsiooni jagama hakkab. Kui inimene nüüd on selline, et ta mõtleb ja ütleb, et aga ma üksinda ei oska ja ei saa, siis küsige tema käest ka selline küsimus, et kui palju aega on ta nõus siis panustama, kui teie teda toetate ja kaasa aitate. Siis inimesed hakkavad mõtlema, et no, et kui sa mulle abiks tuled, et võt, siis ma võiksin panustada nii ja nii palju aega. Ja kõige viimane selline võib-olla natukene provokatiivne küsimus on see, et kui mina panustan igas nädalas 10 tundi ja teen seda järgmised 6 kuud, et saada sellist sissetulekut, mida sa mainisid, kas ka sina oled nõus panustama minuga koos samamoodi samasuguse 10 tundi, seda oma aega, mida sul siis mulle nii-öelda pakkuda ja jagada on, et me saaksime ka sulle sellise soovitud sissetuleku. Nii et see on siis nagu partnerluse poole pealt võib-olla selline hea küsimus, et inimene hakkab siis mõtlema, et kui sina oled valmis temaga koos töötama ja teda aitama, siis ka tema on valmis oma sammud astuma ja tegema. Nüüd, kui on juba saadud koostöö nii kaugele, et te olete valmis juba samme astuma, siis pakkuge talle välja, et kas me teeme teile siis veebikabineti kohe ära, et registreerime teid ära ja registreerime siis ka partnerlusleppe ära, et kuidas me siis seda koostööd alustame. Nüüd, kui on tegu siis investeeringutega, siis Skyvolt Communities on väga hästi korraldatud kõik. On inimestele antud võimalus maksta oma paketi eest, mille ta valib ka järelmaksuna, et inimesed saaksid siis lubada endale rohkem aktsiaid. Siis näiteks mina kasutan väga palju sellist küsimust, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või te soovite selle kohe välja maksta. Sest siis hakkab inimene mõtlema, et kuidas ta selle paketi võtab, et kas ta valib selle osamaksetena või siis maksab kohe välja. Et ei tekigi siin mõtlemist selle koha pealt, et ma üldse ei tahaks. Et kui infot on juba piisavalt jagatud ja inimene on nii-öelda asjaga kursis ja talle kõik meeldib, siis ma ei näe küll ühtegi põhjust, miks ta ei võiks olla siin investor. Sest siin Skyvolt Communities on mõeldud tõesti ka selle peale, et investorid võivad ka tulla sisse väga väikeste ja mõistlike summadega. Et meie kõige väiksem pakett algab siis $25 kuus ja seda saab ilmselt panustada ka pensionär, nii et kõikide jaoks on need võimalused avatud. Nüüd vastuväited on väga tihti sellised asjad, kuhu taha inimesed nii-öelda pidama jäävad ja komistavad, et ei osata nendega toime tulla. Ja ma olen siin toonud välja neli sellist kõige võib-olla enim esinevat ja kui keegi mulle ütleb, et investeerimine on minu jaoks liiga kallis, siis mina võtan seda kui kurtmist.
et inimesed kurdavad alati kõige üle , et nad kurdavad ilma üle ja kurdavad , et poliitikud teevad igast jama ja et ega see ei tähenda siis nad sellest 100% nagu sellest kindlad on . Et nad alati võivad oma meelt muuta ja mina siis kurdan alati kaasa , ütlen , et jaa , tõepoolest , et tänapäeval lähevad kõik asjad aina kallimaks , et mitte midagi odavamaks ei lähe . aga ma saan sulle näidata , kuidas see sinu jaoks , see investeering pole kallis ja siis ma näitan ära kõik , mida see inimene kasu saab ja ma kindlasti näitan ära ka partnerluse poole , et kui ta jagab informatsiooni , siis saab ta töötasuna boonuseid ja neid boonuseid saab ta siis kasutada enda investeeringu tegemiseks või siis saab ka pangakontole välja kanda ja see töötab ka laitmatult , see väljakandmine . Nüüd , kui inimene ütleb , et mul pole nii palju raha , et investeerida , et investorid on ainult suurte rahakottidega ärimehed , siis ka selle mõtte on võimalik ära kummutada just nimelt sellega , et näidata seda partnerluse poolt . et kui sina leiad inimesi , kellel on suurem rahakott kui sul ja nad saavad sellest aru , sellest väga suurepärasest ideest , siis sina saad boonuseid , mida sa saad jälle kasutada selleks , et investeerida ja siis tekib sul see raha , mille alusel sa saad omale aktsiaid osta ja lubada , sest tõepoolest täna mina ütlen , et aktsiaid on väga kasulik omada ja kuna see on väga innovaatiline , ökoloogiliselt puhas transport ja siin on nii reisijate veo pool kui ka kaubaveo pool , mida maailmal on väga vaja , siis see on tõepoolest tulevikuprojekt ja ma soovitan sellest osa võtta . kui nüüd inimene soovib arutada seda oma kolleegiga läbi ja abikaasaga , et küsida veel nõu , siis kindlasti andke ka see võimalus , leppige kokku järgmine kohtumine , paluge tal kolleeg või kaaslane kaasa võtta ja kindlasti pange paika siis aeg , millal te uuesti kohtute ja kindlasti andke talle võimalus , et kui tal tekib vahepeal küsimusi , et siis kas ta saadab need kirjalikult või siis helistab teile , et te saate siis nendele küsimustele vastata . mina jagan sellist brošüüri nagu 100 küsimust ja 100 vastust , mul on neid praegu ka olemas , kes soovivad , saavad minu käest . seal on väga palju informatsiooni ka tehnoloogilist poolt , et minul endal need tehnoloogia asjad kõik peas otseselt ei olegi , sest ma ei ole oma ametilt insener , aga sealt sellest raamatust , mis on Anatoli Junitski poolt isiklikult koostatud , saab siis vastuseid oma küsimustele , mis puudutavad just näiteks minu käest küsiti ükskord selle tehnoloogilise poole pealt , et kuidas see jää seal rööbaste peal siis on , kui rong sõidab , et kas ta siis alla ei kuku sealt . et ka selle kohta on siis vastus selles raamatus 100 küsimust , 100 vastust täiesti ära toodud . Nii ja kõige viimane samm on siis , mida küsitakse või kõige viimane küsimus või väide , et see on püramiidskeem . Mulle see väide alati väga meeldib , kui keegi mulle ütleb , et see on püramiidskeem , siis ma alati naeratan ja küsin niimoodi vastu , et kas te oskate mulle seletada , mida teie jaoks see püramiidskeem tähendab . ja noh , siis sealt tuleb igasuguseid vastuseid , aga tuleb ka see vastus , kus öeldakse , et noh , see on üks skeem , kuhu ühed panevad rahad sisse ja need , kes enne olid , need võtavad rahad välja ja viimased ei saa mitte midagi . ja vot selline see püramiidskeem täpselt ongi , aga mitte üheski püramiidskeemis pole toodet ega teenust . seal on tõepoolest nii , et raha pannakse sisse ja võetakse välja , aga SkyWorld Communities on olemas reaalsed ökotehnopark Marina Gorkas Valgevenes , on olemas meil innovatsioonikeskus Sharjas Araabia Ühendemiraatides , kus pidevalt käib ehitustöö . meil on olemas sertifitseeritud junibussid ,
meil on olemas konteinerveo konteinerid juba , mida sertifitseeritakse nende trasside peal . meil on olemas reaalsed tooted ja tulevikus reaalsed teenused , mida me pakkuma hakkame inimestele . nii et kindlasti pole tegu püramiidskeemiga ja kindlasti ei saa keegi teid selles kohe nii-öelda noh , ütleme niimoodi hirmutada sellega , et see on püramiidskeem . ja vahest loetakse siis ka internetist igasuguseid lugusid Skyway kohta . aga on olemas ka kohtulahend , mis oli Leedus , kus siis Skyway community võitis kohtus just seda väidet , et tegu on siis püramiidskeemiga ja mitte õige firmaga , nii et meil on olemas meie jaoks positiivne kohtulahend ja ka seda võib siis inimestele näidata . nii nüüd esituste juurde , et kui te hakkate esitlusi tegema , siis tehke endale jälle selline kondikava . õppige seda esitlust tegema soravalt ja tehke viis esitlust , esimest esitlust koos oma mentoriga . esitlusi saab siis teha lühikesi ja pikki . mina lühikeste esitluste tegemiseks kasutan sellist brošüüri , ma ei tea , kui hästi siit on näha , neid on vene ja inglise keeles . siin sees on sellised väga ägedad värvilised erinevad pildid , kus on nii tehnoloogia kui ka innovaatika ja kogu järgmiste asjade poole pealt , mis siin tulemas on . et kasutan seda ja sellega koos mul kulub umbes 15 minutit esitluse tegemiseks . nüüd , kui teha pikemat esitlust , mis on 45 minutit , soovitan kasutada siis slaide . kõik meil on ilusasti kabinettides olemas . meil on eestikeelsed kabinetid , nii et registreerige kindlasti endale kabinet ära , soovitage oma potentsiaalsetele klientidele ka , sest see on täiesti tasuta . andke neile infot , et nad saavad ära registreerides minna lugema kõiki viimaseid uudiseid . Need on ajaloolises järjestuses , nii et viimased uudised ees ja järjest kaugemale saab siis minna , vaadata , mis siin aja jooksul tehtud on , kui tahtmist on . ja seal kabinetis partnerluse all on ka olemas siis slaidid , mida saab kasutada PowerPointi tegemiseks . nii et kasutage siis PowerPointe sellise pikema esitluse tegemiseks . ja sealjuures on ka eestikeelsed tekstid , mida siis sinna iga slaidi juurde rääkida , nii et Skyway Community on tõesti teinud meile tööriistad ka valmis ja need on eesti keeles , et me ei pea enam ise mitte midagi nuputama . ja kui te teete esitlusi , siis kaks esimest esitlust võiks olla nii , et mentor teeb ja teie kuulate . kolmas esitlus võiks olla pool ja pool , et räägite juba mingid osad , millest te juba tunnete ennast nagu kindlana ja kaks viimast esitlust teete siis ise ja mentor kuulab ja annab siis pärast tagasisidet , mis on siis positiivne . jah , mentoritele ka siin südamele , kes mind kuulavad , et tagasiside võiks siis olla selline , et mis on tehtud hästi ja mida saab paremini teha . et jääb selline motiveeritus sinna juurde . kui te nüüd näitate kliendile meie Skyway Community projekti , siis kindlasti rääkige ära , et see projekt on arukas ja oluline nii maailma mastaabis kui iga inimese tuleviku mõistes . rääkige , kuivõrd usaldusväärne on meie projekt , et meil tuleb ennast seal verifitseerida , sest et pangad on meid juba vastu võtnud ja soovivad , et me oleksime nii-öelda olemasolevad reaalsed inimesed , siis tuleb meid nii-öelda tuvastada . kindlasti uurige ka inimese käest , millised on tema soovid ja vajadused , sest minul on väga palju kliente , kes on tulnud täiesti erinevate eesmärkidega sellesse firmasse , pannud siia oma panuse . on neid , kes tahavad endast ökoloogilist jalajälge maha jätta , kuna Skyway Community transport on siis ökoloogiliselt puhas , siis nad tahavad selles osaleda . on neid , kes soovivad , et neil oleks tulevik kindlustatud , et nad saaksid dividende ja on ka neid , kes soovivad olla ühe väga suure ja uhke esimese , teise tasandi transpordi loomise juures .
et väga erinevad soovid on inimestel, küsige siis ka oma potentsiaalse kliendi käest, mis pärast teda see projekt võiks siis huvitada. Rääkige välja või tooge välja pakettide eelised, sest meil on kõik ilusasti olemas. Investeeringute all on kõik paketid, näidake ära kõige odavamad, kõige kallimad ja kõige populaarsemad. Et kõige populaarsemad on meil siis 1000 ja 2000 järelmaksupakett. Siis näidake ära, kabinetis meil on olemas arenguetapid. Me oleme praegu seal lõpusirgel juba, et 15 neid meil on. Ja näidake inimesele ära need arenguetapid, et ta saaks nende kohta lugeda ja tutvuda ka nendega. Ja kindlasti aidake tal siis registreerida ja oma kabineid avada. Ja mida ma veel soovitan, internetis on väga palju videosid ökotehnopargi kohta Marina Korkas ja ka siis Sharjas Araabia Ühendemiraatides oleva innovatsioonikeskuse kohta. Näidake ka neid videosid, et inimesel tekiks tunne, et see on tõepoolest reaalselt eksisteerib firma ja kõik need tooted ja asjad on olevas ja pidevas arenduses. Neid reklaammaterjale, mida ta saab kasutada, on võimalik siis hankida minu käest, Mihkel Liivakandi, Eve ja Raivo Stenmani käest. Et meil on siis jah, sellised mõnusad brosüürid olemas, on võimalik tellida endale ka pastakaid, on olemas meil bloknoodid ja saab siis ka nimelisi visiitkaarte tellida. Nii et kõik võimalused on kenasti olemas, et me saaksime oma tööd teha. Nüüd veel, mis ma panen nagu südamele teile lõpetuseks on see, et kui te olete informatsiooni juba jaganud, siis olge selle inimesega nagu tihedas kontaktis, ehk siis peale veebinari, peale kõnet, kindlasti saatke neid materjale, mida te lubasite, vastake tema küsimustele, et inimene saaks piisavalt palju informatsiooni, et ta tunneks, et ta on hästi selle infoga kursis ja varustatud ja siis ta selle põhjalt saab teha oma otsuse. Nii et järeltegevused on hästi olulised ja statistiliselt on ka see täiesti ära välja toodud ja ära tõestatud teadlaste poolt, et päev pärast veebinari suhtlus on suur tõenäosus, et inimene mäletab sellest infost 70% ja teab ja on kursis sellega, millest te räägite, aga 10 päeva pärast ta vaevu mäletab, sest argitegemised on juba vahele tulnud ja siis ta võibolla ei mäletagi enam väga, mida te talle rääkisite ja mis seal veebinaril ka räägiti. Loomulikult on informatsioon väga huvitav ja minul ei ole väga palju inimesi, kes üldse ei mäletaks, vaid on väga palju selliseid, kes just ütlevad, et anna aga rohkem informatsiooni mulle ja kuidas Skyvel läheb ja me väga ootame, kuna ta meil siin Eestis ka juba ringi hakkab sõitma. Ja ma võin tõepoolest öelda, et projektid on töös üle maailma ja sõitmas me teda näeme kindlasti lähitulevikus. Nii et teile ka soovitus siis ärge laske klientidel maha jahtuda ja ärge jahtuge ise ka maha. Et järgmised veebinarid on siis meil tehnoloogia veebinar 21. september kell 7, dubleerimine 23. september kell 7. Mina tänan teid osalemast. Soovin teile mõnusat reedest päeva ja algavat nädalavahetust ja ootan teid siis tagasi juba 23. septembril koos sõpradega, et te saaksite kuulata ja vaadata neid partnerluse samme ja 21. soovitan osaleda tehnoloogia tutvustusel, kus siis on ka viimased värsked uudised. Nii et võtke kindlasti meie webinaridest osa ja kõik.